Di na minsan nga aldaw apan ako'y kuyog ta napnualan kinaragsak ta kasla awan patinggana pulo sadya ni namnama di pagsinaan ta luluwag di agpatinggan liday nagmarik na nutirabi nagmay-maysa si kalae panpanunute an-ano sa ikarigata dito'y din na ur-urayan ka tanarigan di agmay-maysa aglalo no kailiw ka narigat no maminsan no mangnam na maka iti napudno nga aya ubaw met gayam lupan panunute ragsak di agpatingga karin kari di kay nilala no napudno day taayat no tirabi nagmay-maysa si kalae panpanunute an-ano sa ikarigata dito'y din na ur-urayan ka tanarigan di agmay-maysa aglalo no kailiw ka nagsaeman anusa si katigapuna ulo sadya ni namnama ipagsinaan ka no tirabi ngagmay-maysa si kalae panpanunute an-ano sa ikarigata dito'y din na ur-urayan ka tanarigan di agmay-maysa aglalo no kailiw ka an-ano sa tanarigan agsapul sa baling nga ayan